Gara-gara Syeki peugah haba ureueng nyoe, tanyoe kan balek sampai Aceh. Ui, peugah. Gara-gara Syeki peugah haba bak TikTok, 4 Desember tanyoe tajak tarangkul masa begini begitu. Inoe gubernur kai peugah PPKM lé bak gampông, PPKM level sa. Mampu. Bak Syeki tu peugah. Hana, gara-gara Syeki peugah haba ureueng nyoe, tanyoe kan balek sampai Aceh. Ui, peugah. Gara-gara Syeki peugah haba bak TikTok, 4 Desember tanyoe tajak tarangkul masa begini begitu. Inoe gubernur kai peugah PPKM lé bak gampông, PPKM level sa. Mampu ipup jua hai untuk peugah. Berarti dari buleuen nyoe, tanggai padum lé peugah meunoe, pokoknya sampai 5 Desember. Sampai 5 Desember nyan ditetapkan tanggal PPKM level 1. PPKM nyan peue? Covid. Nyang keu lagèe tanyoe PKP berusaha. Ka jadi ada grup keunong lom kubah nyoe. Kita tak cuma-cuma kripet dong, saya kena. Aman. Hanya tu, bayar baju pun neng, apa kerja apa nyoe. Nah, maka bukan lé apa, apa lé untung kau ikut, dia bukan pula apa je neng, klo dia untung, mana ada pula. Dia kayak peugah hai bijak. Betul, jawab apa? Alhamdulillah. Nyan tok gara-gara Syeki. Hai, ureueng nyoe kan ka takuar-kuar, kata 4 Desember, tapeugah nyoe, tapeugah jih, takumpul masa begini, begitu. Kok ka diantisipasi ju. Kemudian, padahai nyang iyue nyan pih buah nyan cit, nyoe ka peugah haba ureueng nyoe Syeki. Supaya singoh teudengai pek kamoe jeuet peugah keureuja, meunyoe pih peugah keureuja meudroe, pih soe nyang peugah keureuja meudroe. Ka jeulaih awak gab nyang peugah keureuja singoh pih bendera nanggroe. Pane na ureueng gampông pih bendera. Nah, nyoe meunungku pasti. Beutôi, Teungku ni dia kena jaru dia. Nyang ka? Mana tak ada ramah keudroe-keudroe ureueng nyoe. Syekh, di mana na ureueng-ureueng meurampok na? Ada harga tu? Tengok berapa tu? 26. Meurampok. Ureueng salah keu peureté iôn jameun na. Ureueng peureté iôn rot buh na, ureueng amai gayueng na. Ya. Jadi mandum lo. Ika mau baru. Pakai gayueng. Ada orang amai gayueng na. Mana berdoa? Tunggu. Jadi mandum ureueng nyoe na. Aku lagèe panglima peugah bunoe. Kita nyoe ka taneuk mubuet hari ka, nyang ka geupeubocok. Ka itu hari nyoe nyan. Ka itu hari nyoe peudong bèk bunoe nyoe. Piyoh aduen. Teungku James. Assalamualaikum, Panglima Muda. Waalaikumsalam, Yang Mulia.